Tausug. Ang mga Tausug ay isa sa mga pangunahing pangkat etniko sa Sulu Archipelago. Kilala kami bilang matatapang na mandirigma at bihasang mandaragat. Ang salitang Tausug ay mula sa tao na ibig sabihin ay tao at sug na nangangahulugang maisug o matapang. Kaya't kami ang mga taong matapang. Mayta! Mayta yadtu da! Buhay pa rin ang kultura, paniniwala at pakikibaka ng mga Tausug para sa aming lupang ninuno. Once again, the Bangsa Tausug. Sindilun ku kaniyu kataw-taymanghuran, pasalan paglami-lami ha kadayawan. Magtipun-tipun in kabangsa-bangsahan, 11 in tribu sin katan. In tribu sin bangsa Tausug, maisug iban makaibug, mangbaugbug iban naghambuuk. Sung kamu mangatud-ngatud. Maanis kaw, mairum kaw, kaliisan. Palunuk ka, palantik ka, bingki-bingkian. Kasubulan, magkanambang pagkasulutan. Malingkat kaw, masahaya, sangbay-sangbayan. Sangbay-sangbayan, sangbay-sangbayan. Liad-liad araba, inda-in baran mu. Palunuk ka, palantik ka, in lima mu. Paabaga, hawakan mu, hibal-hibalun. Naghamut na in sarap sin tiyula' itum. Tiyula' itum. Tiyula' itum. Aku hi Fatima Zahra Basal, Bangsa Tausug!